Ketidohn Ngehn Sarawi. Eri mahs, kahpwal likamwete, pwulpwulin kisiniei, sirangarang pohta. Rahnwet me eniei pwulin kisiniei, sirangarang pohta. Inoupen Ngehn Sarawi, anahne sasi, en ket loalata. Ket loalen emenemen sasi, sapwellimen Koht aramas, me pwosonlahr kan te, me pahn Irasi me Ngehn Sarawi en ket loalarail, ket loale. Pwe emenemen sasi. Isuh pil sasi kaudok rahnwet, a ih me Ngehno ket loale. Sansal sasi, sasi dirapwa, a dahme wiawi, sasi safety, wasahn kaweid, a pwe irasi me pokopokonki pwihno me pwosonla te, pwe wasahn kaweid kis kesempwal en sasi. Irasi me pwoson, pwe irasi me ahneki kisakis en sasi. Pwe wasahn kaweid kis pwe sasi. E sewese sirangarang, e mine loale sasi, ahneki sasi. Mwein Ngehn Sarawi. Mwein Koht Sahm, mwein Koht Nah, mwein Koht Ngehn Sarawi. Sasi e sansal rahno reh sasi, sasi en medewe, pwe wia pak sasi e me, Ngehn Sarawi e pwilih sasi rahno. Esek, ohlese pahn nahna sasi rahno, sasi aramas. Sasi nahna de ehu wehi, de sasi melimelaslahng, sasi aramas. Melimelaslahng ansou me sasi se kesempwal, de esek reveal, iong sasi rahno, sasi